Brahma juta kaya moro finish mong ni finish atau pay atau finish bagi juta kaya sin fighter Duski bazar ciri kaisa kotor joining program tongo engkau joining program 27 family ni 95 voters cini tipra motha joining klaika kaisung borono bubagrani ngai te cini tipra motha ngai borono khabai khub lamsugo sudu duski hatio simia sara tripura ono omahai program chalui tongo sungti norok nugu mana cini bisikango je basa jagrok joto ubni rajnaitik bodol yakari bubagrani thansani mario haijak kaisung amtei fake joining rok sung buihai khlaya sung aboni bagino cini jara cini tipra sarok jara tini bubagrano hamjagi bubagrani yapri no krak khanan bagi phaika borono bisikango bachari wino cini joining program sung khlaika gai borono khabai khubai sung lamsogo tei agami dino cini tipra sarok banchinen bagi cini busabuti roni busuroni bobishotni kokno wansugui sung tini borokno yapri sama bagi borono khabai khubai hambai yafaro